Party event, la tua festa, la vivi, ti diverti e la rivedi come un film Buonvenito, so nice to see you, welcome to Corbon Oddio ci vediamo Stiamo a iniziare? Lo possiamo fare insieme? Facciamo insieme Oddio, ok Un esempio come però? Io non so Siamo il mio Andiamo? Andiamo Non sappiamo tutto quello che vuole dire Ah, ho capito, devo descrivere Martino Ma stai registrando già? Quello che ci viene dal cuore diremo Mi avevi chiesto di non dire niente di orribile però ci proverò Martina è una pazza sgravata Anzi pazza scatenata, proprio assurda Sbadata Sta sempre al telefono, il telefono se glielo togli, se lo perde un solo secondo Una volta è stata chiamata la polizia Non trovavo al telefono, non è caduto sotto il sedile in macchina Io da quando la conosco che ha un'ossessione per le discoteche? Ma principalmente ha un'ossessione pure per la palestra Però quando gli offriamo qualcosa da mangiare si sente proprio male Sta sempre male Una pizza Martina vuoi una pizza? No raga, mi sono mal di pancia Una cioccolata, no? Sto troppo male Hai un'ossessione malata per i gatti? Io non ce la faccio più che mi escono i tuoi TikTok dei gatti, i tuoi repost dei gatti Per i gatti Il suo gatto Il suo gatto Però occhio a non dire che è cicciotto Dime, esto es lo que tú querías Yo soy fino, esto es trap de galería Usted eres un charro, Rocky the key, una porquería Yo un campeón, Rocky Marciano, Rocky Balboa, Rocky Balbilla Tengo la ruta, tengo la vía, sí, tengo la vía Los gasto de noche, facturo todo el día Tanta plata que, que me gusta, que me chapeen Por eso le meto a estas alpías, ustedes no saben Lo que están en alta mar cuando siento cuero Que los afotos de mamme el bicho en el cielo Lo que tira el 500 milen en el putero Por eso tu opinión me importa ser È bambina, è molto bambina Hai 18 anni, però veramente hai un cuore di una bambina piccola Ti abbiamo paura per quando prende la patente Esatto, io non ci salirò sopra in macchina No, questo è vero, no, è falso E poi la risposta è al contrario e fa Ah, sí, la sapevo Da quando ero piccola che mi costringe ad andare nelle discoteche Ma io non voglio Por eso te estás 101 en el top 100 y yo estoy primero Ya no son rapero, ahora son pocatero Ma che tú estás cobrando mi barbero Cingando y viajando en el mundo entero Cuando fai salvi video No mi fa ridere quando va vicino al gatto Che lo chiama patato Oppure fa dei versi Patatino Patato Ma vieni qui amore Noi ci conosciamo dal 2018 Ma non siamo mai stati in grado di organizzare le uscite Mai Lei quando va in giro Fa foto anche al cestino Mette storie su storie E poi quando le ho chiesto un giorno Mandami una foto di San Siro C'è la partita Mi piace il calcio Mandami una foto Non me l'ha mandata Ho dovuto prendere alle sue storie Perché No ma ho la memoria piena Ho fatto troppe foto Bebiendo mucha champagne Nunca estamos secos Primero llego Vesta pendepe Llego ceco Si Pablo me viera Dirà che sei un berraco Ustedes hablando mierdillo Lo mio por monaco Bebiendo mucha champagne Nunca estamos secos Están hablando solo Están hablando con el eco El signo del dinero Ese es mi nuevo zodiaco Amore mio Sei bellissima Sei stupenda Sei la persona più dolce Che abbiamo mai visto Su questa Sulla faccia della terra Amore mio Ti amo tantissimo E tantissime apri E tantissime apri E tantissime apri Sulla faccia della terra Sulla faccia della terra Un mondo a questa festa Piccola principessa Tanti tanti auguri Da mamma e papà Per i due splendidi 18 anni Insieme Tanti auguri insieme Tanti auguri mattina Tutti insieme Dai No no Idealci Se Se La commuzione ti sale L'adrenalina ti assale Puoi cominciare a giocare insieme a noi Se vuoi proprio lasciarti andare Affracare la tua vita e volare Non dividi l'emozione nel mare Ma se vieni cominciamo a ballare Party Event La tua festa La vivi Ti diverti La rivedi come un film